Eletrisidade, empreza públika la iha kapasidade jere enerjia eletrisidade di'ak liu troka ho prezidente EDTL. Deputadu husi bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e katak governu aloka orsamentu ho montante boot ba servisu EDTL EP hodi finansia mákina EDTL, maibé prestasaun servisu kuaze la iha. Fila fali took. Keta ladún iha relevante karik ho EDTL ne'e hanesan, seidauk iha kapasidade karik hanesan empreza públika. Tanba Orsamentu Jerál do Estadu tau osan boot para atu bele finansia mákina iha EDTL ne'e. Maibé sira-nia prestasaun de servisu para atu buka fila fali reseitas ne'e maka lamentavel tebetebes. Halo konsumidores sira mós lamenta tebetebes ho sira-nia servisu, ho sira-nia hotu. Ne'ebé ha'u ne'e, señór Ministru Obras Públikas, tau matan haree ida-ne'e para depois, karik sei dehan iha hela kapasidade, mas problema jestaun iha prezidente ne'e, troka prezidente ne'e rai la nodein dan so, señór deputadu Dário hatete, troka para atu bele fornese servisu ba konsumidores sira-ne'e ho di'ak. Nune'e mós deputada Bendita Moniz reforsa, eletrisidade ne'ebé kontinua mate-lakan durante ne'e afeta tebes ba sasán eletrónika sira, i governu tenke rezolve lalais situasaun ida-ne'e ho urjente. Ida-ne'e mós afeta ba ema nia sasán eletróniku sira. Ida-ne'e husu ba vise-ministru atu bele enkaminha ba iha Ministériu Obras Públikas, hodi haree kona-ba situasaun sira-ne'e. La'ós katak oposisaun ka iha governu, maibé ita hotu tenke tau atensaun ba sira. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa promete sei enkaminha asuntu ne'e ba Ministériu Obras Públikas, oinsá mak bele rezolve problema eletrisidade ne'ebé mate-lakan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.